Kalau so ujang keras, jangan tidur nyenyak. Nah, waspada. Tidur sama deng ayang. Bagaimana so tidur sama deng ayang? Tutu mata, buka mata, goyang kepala. Tutu mata. Torang dua mo angka ini tentang cuaca jo. Aduh, iyo, komang. Bagaimana menurut ngana, Betul, Siska? Setuju, setuju. Ini musti torang waspadai sekali, toh. Karena bagaimana? Ngana pernah dengar apa begitu? Ih, da, tu baru ba kita da alami sandiri jo, Tante Tin. Mo datang ka kantor ini, so mo jam 8 malam. Kong? Jam 7. Oh, ngana dinas jam 8? Iyo, 7.30, so di SPBU Tikala. Kong? Kong dia cura ujang. Cura ujang. Nda pake jaket ujang karena memang nyanda ujang, toh. Mampirlah di minimarket, toh. Oh, iya, ada di situ, iya. Aduh, kong dia, Dia bage. Dia bage keras sekali, cuma 15 menit, Tante Tin. Kong berhenti? Langsung banjir di muka minimarket. Oh, itu no. Itu. Aduh. Kita bilang, langsung banjir mata kaki. Nah. Ah, ada Audi, Audi pe nda tahu. Iya. Bayangkan cuma 15 menit langsung. Iyo. Kong kalau dia bage satu hari, satu malam. Nah, itu dia bilang tu ujang balewat, dang. Nah, cuma ujang keras itu. Keras sekali. Itu kan dia bilang hampir siang itu baru-baru. Nah, tadi lagi terjadi ulang. Sekitar 15 menit lagi cuma. Jadi katu itu, maksudnya begini. Ini kan cuaca memang pancaroba, berubah-ubah terus, toh? Aduh, iyo. Iya, torang nintau, selalu prakiraan. Prakiraan berarti kira-kira, toh? Jadi katu walaupun dong sampaikan, belum tantu dia bilang sebentar ujang, kurang kaki dia panas. Betul. Dia bilang panas, kurang kaki dia ujang. Iyo. Iyo, toh? Ada bilang di laut, gelombang cuma tinggi? Tinggi, tau nyanda. Tau nyanda. Jadi, apa ini, BMKG selalu dorang keluarkan ini peringatan dini, toh? Cuaca selama ini harus berhati-hati, baik yang di laut, toh, maupun di darat. Jadi apa yang rupa katu terjadi tu baru-baru di Minahasa, bukan, di Kotamobagu sana, toh? Yang ada longsor. Longsor. Kan torang nintau katu. Betul. Kalau mo terjadi longsor, sampe ada yang meninggal dua orang, toh? Betul. Jadi, tetap torang selalu waspada, hati-hati. Selalu torang lia, apa ya, peringatan dari, apa, BMKG. BMKG. Torang musti bagimana? Torang yang tinggal di ketinggian, toh, yang tinggal di tepi aliran sungai, baru torang pe got-got itu yang nda ja se bersih. Aduh, itu no. Kalau torang tinggal di ka atas, kita kan pe rumah paling tanjakan, toh. Puncak. Nah. Oh, ngana kan so pernah Puncak Winangun. Nah, kalau katu torang nda se bersih torang pe got, misalnya banya sampah, serta ujang kamari tu sampah pigi pa orang di bawah, kasiang. Oh, katu, eh. Dorang yang terima. Iyo toh? Kalau torang nda bikin bersih, tapi juga bisa juga kena pa torang. Oh, iyo. Iyo toh? Bisa longsor atau apa. Kalau so taprop dengan tu sampah-sampah deng pece-pece, aer so meluap toh di situ pasti. Gimana? Boleh mo longsor no tu tanah-tanah, apa samua, boleh mo jatung ka bawah samua. Mar mudah-mudahan nda jauh-jauh kan, no? Iyo, jauh kan. Tetapi tetap waspada, tetap waspada. Dong bilang, kalau so ujang keras, jangan tidur nyenyak. Nah, waspada. Tidur sama deng ayang. Betul. Ayang kan tutu mata, goyang kepala. Ulang dia buka, dia tutu mata, dia goyang kepala. Dia bilang, "Aduh, kita cuma tidur ayang tadi malam." Bagaimana tidur sama deng ayang? Tutu mata, buka mata, goyang kepala. Tutu mata. Kalau so nda ujang, baru tutu mata terus, eh. Baru tutu mata terus. Orang-orang Manado kok sekarang so banyak ja ba live toh, Tante Tin toh, di Facebook. Jadi katu banyak yang kalau ada apa-apa di mana-mana, langsung ja live. Buka-buka Facebook. Jadi sekarang so di media sosial itu. Jadi langsung dapat tahu, ada, iyo, jang lewat situ. Ada, iyo, ada pohong rubuh atau cabang patah, oh, jang lewat di situ. Atau ada, ini ada jalang rusak ini, depe lubang basar skali, jangan lewat di situ, atau menghindar sebelah kanan atau bagaimana, toh? Cari alternatif lain, dah. Jadi, melalui media sosial juga ada informasi-informasi, toh. Betul. Tapi jangan kasih informasi yang nyanda benar. Iyo. Toh? Bilang, "Oh, napa ada kebakaran di sini?" Aduh, langsung datang ini pemadam kebakaran. Nintau da bakar sampah, kote. Aduh, kasiang salah dang. Sama deng kemarin kan, Tante Tin, ada musibah le kang. Di mana, di mana? Di Hengmindang. Oh, iya, kebakaran rumah makan di Tinoor sana. Jadi, harusnya dorang so nyanda lewat situ, no, kalau misalnya dari Tomohon mo ka Manado, kang. Kemacetan terjadi kemarin. Iyo. Jadi, yang di Tondano boleh iko Kembes. Ba-update-update di media sosial. Baru iko mana kalau dari Tomohon sana, iyo. Jadi, lia-lia jalan alternatif, iyo, toh. Betul, betul. Itu padahal musim ujang. Mar torang mo pi tau tu dia mo kebakaran, to? Torang kan nintau. Eh, mar Tante Tin, soal tu ba-live dang, kalau ada musibah bagitu to, ini kan banyak pro kontra masyarakat. Betul. Apa? Mo ba-live dulu, mo kase info pa masyarakat yang lain, atau mo tolong? Iyo, kang. Kang, bingung to? Kalau kita tolong dulu. Bagini jo, umpama torang dua yang menyaksikan, to? Ta mo bilang, "Siska, ngana live. Live, kita tolong." Batelfon pemadam. Live, live rabu-rabu supaya orang pe lia, mar iko jang talalu panjang, se mati jo. Iyo. Supaya dong so mo datang. Orang so tau. Oh, iyo, cuma rabu-rabu kan. Iyo, rabu-rabu. Oh, iyo, live rabu-rabu. Ini terjadi, misalnya, terjadi longsor atau kebakaran di sini. Napa, kita sementara berada di sini. Oke, dang, bagitu. Kalau boleh ada pertolongan, kita so mo kase mati di live. Betul, betul. Karena kita mo bantu. Ah, boleh bagitu? Iya, boleh bagitu. Betul, betul. Sama deng kalau misalnya ada yang ja bingung dorang kalau kecelakaan, Tante Tin. Ada yang langsung mo angka. Ada yang tako mo angka. Ada yang tako. Yang jadi saksi. Itu le, bukan jadi saksi, jang salah angka. Oh, iyo, kang, betul. Kalau orang so terkapar, musti pake apa, tandu, kang? Iyo, apa itu depe nama? Iyo, jang dia patah atau apa. Iyo. Serba salah le, kang. Batelfon. Hubungi saja kepolisian setempat, toh. Atau tu call center. Call center 112. Nanti dorang telepon ambulans. Iyo, betul. Iyo, iyo. Jadi katu, aduh, ini hal-hal yang setiap hari kejadian pa torang, hal-hal yang torang nintau mo bagimana. Ada, langsung, kadang kwa kalau orang panik, toh. Betul. Capat panik, panik, so nintau mo biking apa. Kasiang. Kebanyakan panik, itu panik itu ja biking orang lupa mo buat sesuatu. Iyo.